Hästi hoitud saladused, autod, mis on esmapilgul täiesti igavad, kui milledes peitub üldsusele teadmata säde. Otse loomulikult ei ole siin kanalis teemaks autod, millede hinnalipik 5-kohalise numbrini küündib. Täna on subjektiks see 2007 aasta Mazda CX-7, millel on 2,3 liitrine 4-silindriga Mazda L3 VDT turbomootor, mis jagab mootoriploki Fordi 2,3 liitrise EcoBoostiga. Võimsus 191 kW, kui on tegemist värske ja optimaalses töökorras oleva masinaga, erinevalt antud eksemplarist, millel on õlijahutusvedelikus ja mootori mäedainel bensiinilõhna meenutava aroom juures. Aga üllatused ei lõppe sellega, antud masinal on manuaalkast ja 4 vedu. Kahjuks on küll tegemist sellise poolpetu veoskeemiga, millel puuduvad mehaaniliselt veojõudu jaotavad diferentsiaalid. Enamus ajast sõidad ringi esiveolise autoga, mille veojõud võib jaotuda kuni 50-50 tagumise diferentsiaali ees oleva sidurisüsteemi abiga. Autol oleks olnud potentsiaali, aga kahjuks otsustati kuskil Mazda korporatiivkoridorides, et ainuüksi tehniline 4-veo olemasolu on piisav. See konkreetne masin, las ma käivitan mootori. On ilmselt kahjuks jõudmas oma teekonna lõppu. On teeninud oma omanikke ustavalt, aga ilmselt viimase piisana karikas ütles oma töölepingu üles sidur, seega antud masin ei ole hetkel siit kuhugi liikumas. Mehaanilised aspektid kõrvale jättes ei näe ülejäänud auto üldse halb välja. Tegemist on munaga, kuid esteetiliselt üsna meeldiva ja sportliku munaga. Antud masin on nahkistmed ja seda arvesse võttes pole sõitjate ruumil viga midagi. See masinasse tuleb siseneda teadmisega, et tegemist on Mazdaga. Siin peaks olema see koht, kus tuleb proovisõit. Siia tulles sain sõita kuskil 80 kilomeetrit antud masinaga selles konditsioonis, mis ta oli enne siduri lõppemist. Ja selle tehtud lühida maanteesõidu põhjal võiks öelda, et antud mudel on minu jaoks huvitav, aga mitte piisavalt põnev. Kindlasti mängib selle juures ka rolli fakt, et ei saanud eriti proovidagi ja ka enne polnud antud eksemplar enam määrava hinnangu andmiseks pädevas seisukorras. Adekvaatses seisukorras masinad hakkavad kuskil 4000 euro juures ja selles hinnaklassis on mul muid huvisid. Mis antud masinasse puutub, ma ei tea. Ma lähen räägin sellest omanikuga.